Samoa, o le tapua inga I le atua. A whai o te alua I le langi o iai lava oi. A whai o te fofola so moenga I se oli whauta o iai lava oi. A whai e whaia mo ua pa au o le tae au. Mo uno fo le tulu inga o le sami. E tai mai ia te au I lea lava mea e loa au. E tau fi mai fo ia te au loa au tamatau. A whai o te whapea atu e uwhitia lava au I le pō uliuli. Ona whai leo le pō ma malama e sio mia ai au. A wā o le pō uliuli e le pō uliuli lava lea. Ia te oe. E malama le pō pei o le au. E tusa lava ia te oe le pō uliuli ma le malama. O maia, si o tātou tāpua ia tu I le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le angang pa ia. Amen. Le atua mātou te le mawhai a lava se mea. Au la mātou te talo I le nei a fiafi. Whātangi sia le mana o loa ngang pa ia. Sei tai tolo aina le mātou sau ninga nei. Ina I o mātou te talo ma mātou whaia le nei sau ninga I le moni male ato atoa. Yesu whaola o mātou o le mavala au atuai nei. Amen. Amen. Suma whārwi ingo le atua o le a tātou toi pepese ai. Yesu o le suafa lea ua sili e seia. I suafa uma lava ua matua pa ia. Suma whārwi ingo le atua o le a tātou toi pepese ai. Yeah.
mātou whalatalata atu I luma o le atua e ala I tātou te talo. Tātou ifo matatalo. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua oe o le angang paia. Le atua tolu tasi paia o le pule au au I lunga malalo nei. O le atua e pule au au oe na whaia le langi, male lalo langi ma mea uma o lo tumuai. Le atua foa, le atua whetalai, tala le tusi sa soona nunumi le lalo langi. Na ona e whetalai o na iai lava lea. O oe o le atua e soifua lava pea. O ana nafi o le so o a tae au se I o lava I le whawawau. E le ai sou amatanga, e le ai foi sou ngā taanga. Le atua pule au na whaia le foafoanga. Mulimuli ane, o na whaia lea o le tangata I lou lava whātu sa paia. Tu iai male mamalu, male paia, mai a te oe le atua. E au mai a I mātou e mara mātou whamoe moe whai mātou ma tausi mea le nei lalo langi. Au mai foi, male na whatausi o le tangata I au mātou I loa o na ifo ma tā puai I a te oe awa o oe o le e ono mea o oe e le ona, le sili ese ta tau iai le tapua inga. Le nei afi, lo mātou atua watoe o atu lo watu nuu I o luma. Sa iai mātou I whiau mga luenga I le nawa yaso ma vai atu. Tu tonu o a inga, tu tonu o nuu, a onga o whale whainga luenga. Ai maise o lo watu nuu maona taitai ole e ka le sia sa taitasi tangata malana sa tia. Le tua mātou te tali tonu a sa iai milo whatasi I mātou ma le ali o lalangi. Le tua tali tonu a o mātou loto ana le sea noa oe le atua. Sea manu o whape nei ua whano sa moa mao lātou taitai. Le atua mātou te whawhetai ono o loa lofa malo wanga le lei ia I mātou o lau whanau. Ua mātou manuia le li ia e leo so mātou poto e alo mai I whawhita auli. E leo so mātou wā mio ua tonu po so mātou wā mio o le lei. Peitai, o oe o le atua e alofa fua, alofa muti vale, ua afua ai o na mātou toi e aulia le nei a fiafi. Fo I a le vi inga I a te oe le atua. Manuia si o mātou wātu nu. Manuia nei o mātou tamā, ma tina mātou tua I le malu o mātou fale. Taitai o nuu e ka le sia, ai maise o taitai o le mālo le li ie. E manuia tutusa I mātou uma I loa lofa malo wanga le lei. O fuanga uma fo I le li ie, wale ngata I tonu a inga taitasi, o tonu o si o mātou mālo ma le atu nu. Tama wana ona mātou fuafua. A o laua fionga sa whātau nuina, mea uma I le anga le lei o laua fio. Ia le atua, fo I alevi inga I ate, oi. Whaftai I lau whasoa. Ua le mate la ina si o mātou watu nu. Ua manuia I mātou uma I lo wanga le lei. Le atua le whasoa, ua le mawhai o na o mātou whasoa le li ie. Tele na wā loa lofa ma lo wanga le lei. Ua fuai o na o mātou le fia ai, pe fia feinu, ia pe le ai foini mea no nofo ai. Le li ie, whawhetai tele. Whawhetai lo wala uina o I mātou tai tōtasi. Le tā leni wa e au maia ia I mātou tai tōtasi. E atia e ai nai o mātou a inga. Atia e ai nai o mātou nu. Ole ka le sia. Ai maise o le whangaino lo mātou wola male soifua. E atia e ai lau mālo o Samoa. Le li ie, whawhetai tele lo wanga lei. Ia fo I alevi inga I ate oe tamā. Te leo atu nu ua mātou mata I lunga penga te whailangi. Le li ie, maua pe I lātou I puapua ngā ma whaingata. Le aini mea no nofo ai o tau au whemisa inga e le ngata I lea o whaalave whaale nātura. Le li ie, a o mātou masi o mātou atu nu, male nei pito nu o mātou au mauai. Fo I alevi inga I ate oe. O loa lofa muti vale, o loa lofa mo I mātou, wa e le tu ulafoa I ai lava I mātou uma. Fo I levi inga I ate oe ta mae le au noa. Whaftai le alua lau tala lei. I so se tafo le nei lalo langi.
Whaaftai o lau tala lei ua fuai o na maua I mātou le manuia o le file mu. Le li ie whaafetai te le a le li ie. E au foi o na mātou whaafetai le li ie I le nei ala leo whaia pēa la lātou tautua. Ina ia wha safua lau tala le lei I so se tafo le nei lalolangi. Ia fo I alevi inga ia te oe. O awala I wai whaia. I mātou te au o na whai I o a mawhai ai o na whatau nuulo finangalo. Le li ie whaafetai tele. Manuia tutu sa I mātou uma. Nā tau o sa mua manai o mātou taitai o nai atu nu o tua o iai. Leli ie whaafetai tele le alu alau tala le lei to tono o sa mua ma so stafo le nei laulangi. Fo I ale vi inga ia te oe. Wā umwhai iai e mātou o na ola fia fia ola sauloto. Maua ai le file mu. Lau tuspa ia whaafetai tele ta maa. Whai lea mata iala ia I mātou te whai tau, ma whai lea mata iala e ta iala ai la mātou sa avali. O vi inga te awa o ina mātou te pepese ai whaafetai tele ta maa. A o se sili o se whaafetai leli ie. Lo walo Yesu Keriso le na maliu whaalawa au I lungo le sa tauro. Whaamama ina ai I mātou le whanau angsala. O I mātou lava o se whanau le tonu ma le sao I lungo. O le tāpua inga sa moa o se tāpua inga e tumu I le angsala. Ta ua I mātou o tangata e whaavai ia te oe. Ta ua I mātou o tangata kerisiano pangā lea leli ie. Wa lea tangia ia mātou wa mionga lo finangalo. Whai lava I mātou le angsala le se I lea aso ma lea aso. Wa tau wa lea lau whi au malau ngaluenga ia I mātou. Neli ie, whamangalo I mātou. Whamangalo e wa ita mai, si o mātou wa tunu ita mai ia I mātou le au kerisiano. O mātou tamu whai e whaasafua lau tala le lei. Mangalo fo ia I lātou o lātou ave se lau tala le lei. O lātou whangaina lo suafa le li ie. E fola ai ni o lātou mana onga le li ie. Ta maa whamore whamangalo I mātou. Whamangalo taitai o ainga, taitai o lo atunu o nu. O le atunu a maiso le kalesia. Ia I taimi le li ie le ami o tonu ai sa mātou taitainga. E foi le taimi le li ie le ami o tonu ai le taitainga o taitai o si o mātou malo a maiso le kalesia. Le li ie tatalo, whamole, ia e lofa whamangalo I mātou. Whamangalo nei langi ang sala. Whamangalo si o mātou watunu o Samoa. Tele na ua lo mātou leanga. I le ofi atu le li ie o whawhiawhianga o le nei lalolangi. E le ngata I leo le anga sala le li ie. Wala ese mai I so se awala. Ta ma whamole, whamangalo I mātou. Whamangalo le nei atunu a mai se ai. Lo mātou au mau ai tu tono le nei atunu. Lo lātou au mai o le avanoa mātou te ola. Whataunu wailo mātou wala o inga peita iai taimi e se sea ia I mātou. Whamangalo le nei atunu. Whamangalo mai I mātou umalava. Tāloa I le tōtu pa I o Yesu Keriso. Whamamai nai I mātou. Alofa mai le li ie. Si la fia mai langi le li ie le tāpua inga si o mātou nu le nei a fiafi. Tāpua inga si o watunu. O mātou o atu whatasi I o lumba le li ie. Vivi I ma tāpua I a te oi. Ta tāloa le li ie whamole. A whio mai a loa nganga pa ia. Whamanuia la mātou tāpua inga. Whamanuia lo mātou watunu. Whamanuia taitai o lo malo. Taitai o le kalesia o nuu le li ie. E foi taimi e le tonu le sa o la mātou taitai inga. A o laua fionga le li ie. E mawhai ai o na o mātou whaia mea umalava ma le tonu. Ia alofa mai le li ie si o mātou watunu le ofi mai tonu o so o se me whawhiawhia le li ie o whase sei nai mawhawhau o nai o mātou whanau ai maise o I mātou umatai tōtasi. Ia alofa mai whatau mamao le li ie. Anga le lei tamā I le maotao ngase ai maise maotao nai tamā ma nai tina mātutua I le mapu o whangalele. O le tatalo le li ie. Ia e whamanuia ia I lātou whaia le nei taitainga, whaia le nei ina ia mawhai o na tausi nai o mātou mātutua. Le no whaanga o sulfa inga le li ie, ia e anga le lei. Nai whanau o sawaina o na o le anga sala o le nei lalolangi. Ia e alofa, whamanuia ia I lātou. Maua I lātou le file mu,
Ianga lei foi te mai tai pule mai la to tai tai ia le su fainga le ia mo nai fa na wa sawaina anga lei oi te mau i la to tonu ai o tuli nai fa salanga le li ia fa peona le lei ma ia fa peona ia se tai fa fo i lo la to vola le li ile manuia ma ia fa pe ona maua le salamo tau tu ai la wa fiona anga lei mai oi le tu le nei va yasu fuafuanga umora matou faia ia faia male tonu i o lumba sila fia foi le li nei vai aso pole fa peo na alo atu de kale sia me tisi ia latou fuafuanga e ala ile latou conference le tua se taimi fa i wina ia fo ia le vi inga ia te oe o a fo i fuafuanga ma tusto finga o fina ngalo ia i loa nganga pa ia o lava male fa lo longo ia te oe alofa mai le nei atu nu New Zealand nei o mato wa mau wai anga le ia sa mo fa manuia fa tam mau mala o po nga ele ngata ile le ofi atu o la au fa sa wina o fa pe o fa la au fa sa ina ta ma fa mole pui le ola o nai o mato tangata nu le li e taloa tai o le malo tai malame o tom tai o le kalesia tai male alofa ia la matou te talo ta ma matou faitauina la wa fiong pa ia alofa fa mal malama ia matou se upu fo o la fa so ai malo atunu ia fa pe ona matou fa so fa le nganga e mos pe au matou te sava valia o la matou te talo le li fa tasi ai ma le tele ni o matou mana o lilo le li fa mole ia e alofa matalia mai Yesu fa ola o matou ole ma vala au tuai nei lo matou tamai oi le langi ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia faia lo finangalo i le lalo langi e pe ona faia i le langi ia e fo ai mai ia te matou i le aso nei ngalo ia te matou ia matou ang sala e pe o i matou fo i ono matou fa ma ngalo i nata ye wanga langa mai ya te mato awa fo ye taitaina i mato i le fao so ai e la vea ia mato ai le langa e o lo malo male mana a to male vi inga e fao amen ono sul valu vinga le tu le ata tu to pese ai tau mai nei tala le lei na wa upu e fola mai tala le lei na wa ono sumal valu vingo le tua la tatu to pese tuai Oh
pai te unu te un pai o tātou tua, o mau mai le te nuna tuai, tusu ke nese na tātou e osu mafitu, a mata pai te pai te tosku, ke whanatu mai pāsu na reonu. Ke nese na tātou e osu mafitu, a mata pai te pai te tosku, ke whanatu mai pāsu na reonu. Au tōki whiria, e tuku pēr manui o le tua. E tuku pēr manui o le tua. A whai o maua, tātou whai tau pei o masi nia. A whiong pai o tātou tua. O mona whamanu e sa ako ia Iakopo. A se ia watu fo Iakopo ai lumo sa ako non to mau. O na sa wailo e sa nono oso rantu na mani. Ona whai mei ei leo sa akoron tamai a te ia. Wa ia o ia. Ona whai atu ai leo ia. Wa ura watari o la uru mutua i sa. Ua whaalongo e sau i kukuron tamā. Ona tangi au e leo o ie au e whaaluklotu. Ua whape atu non tamā. Lau tamā ai, ia e whamanuia mai a tōwho i mauni. Ona whaina e leo ia, na sawa o e uso, ona awe o manuia. Ona whai atu ai leo ia. E le o lea ea o ingoa ai o e o Iakopo. A wa tu boron si o mai a tea. Na ia whao le tofi o alu le matua. Whao te whoi, ua ia whao neilo manuia, ua ia whai atu. I le ai ea se manuia o tutoi atu oi moa. O te tani mai e leo i sātu, o whape mai a i sātu. Whausa, o tofi o ia e whai mani i a se oe. O tua o ia te ia o no uso mai e whai maona. O whamara sia ia e saito mani waina. Se ako te mea o tu e whai maoe, loko a te lii. Ona whai atu leo e sauron tamā, i tasi ea le manuia wa ia tea. O au lava, tōk tamā ai, ona tangi i leo e sauron leo teri. Tani mai e leo o tamā o sāko, o whai mai a te ia. Whausa, o le whangola fule mu e mea e te nofo ai. E te toi fo e sau mai lani i mā. O lau peru e te olai, e te auonga fo i lo usu. A au fo i ina whaasa o loto oe, ona e ngau si ai lea o rana amu mai lo ua. O e te tele e sau e ako, ona ona ia whaamani a tuai o tamai a te ia. Ona whapere o e sau i lo uso. Ona rasa se whanono ai ona o tamā. Ona o whasi o te ai lea o uso i ako. Ua tala ina atu iau e peka upo e sauran tama e matua. Ona ia te awa tuai lea e sauran tama o pito i tito i Iakopo. Ua whai atu ia te ia. Whauta, o lo uso e sau. O lo whaabafana whana ia i ru, lona roto ia te oe. O le awhasi oti ia te oe. Awe nei, lasa ai, ie wharu mai la uku. Ina atu ia i mua, ma e sola atu i o tona ni la pana, i karana. Ma e nofo ai na iaso, te ia mawai atu le ito lo uso. Se ia mawai atu le ito lo uso i a se oe. Se ia marufo i a se ia le mea oe i whai i a se ia. Ona o whi awa tuai lea, e a ami a se oe i lea mea. E a le se ina i se awa mua i a se awa i a se tasi. Mare whai pe whātu mleonu. Ona whai atu ai lea oe pe kai a sāko. O te whiri o ola o no whiri o saiti. A whai e whai a mai a koko se whiri o saiti. Pero i a whiri o iu. Pe se ai to i a mao o ola i a se a. Ia tātou vi ia tamā,
ia tātou vi ia lea, ia vi ia whoi lea ngā sā, te ia o ole vi ngā iwo. O le whaitau ina e lua la whianga pai a le tua, ua maua mai, le whenga ngā whau. Ioane loro matau pa spun ma le tolu, a matun whaitau mai koe mua mua, se ia whangata spun ma le pitu. O le whaitau ina e lua la whianga pai a le tua, ua maua mai, le whenga ngā whau. Ioane loro matau pa spun ma le tolu, a matun whaitau mai koe mua mua, se ia whangata spun ma le pitu. A whai wa maua, tātou kaitawa, lawa i iai. Au le ia o le tausaminga o le Paseka, ua sila whia Iesu, ua o mai ona koe tua e ia le nei laulangi. Ai mali ua tu le te maa, ua ana alofa i na tangata o i laulangi. Ua ia alofa i latou, ua o le ngata ana. Ua whai te suama, au tu le tia o le roto i se kara, le asa li o Simona, Ua sila whia Iesu, ua tuina mai le te mame o malawi o nā au. Ua maliu mai whoi o ia mai le atua, o le atua maliu atu o ia i le atua. Ua suria o ia maa whai te suama, ua suke se o na ofu, ua tāmko i le soroi, ua fusia seia. O na lilingi lea ia o le vai le kue mulumulu ai, ua mulumulu i vai o na soo. Masoloia i le solo o ia fusiai. Ua oa tuia o ia Simona Peteu, a ua whai mai o ia Seia, mea li ie, e te munumunu lea o mai. Ua tali atu Iesu ia te ia, o le mea o te whaia, e te leilo nei, ai muli muli ane, e te ilo. Ua whai mai Peteu ia Seia, e te leilo munumunu o mai o i whapau. Ua tali atu Iesu ia Seia, a whai o te leilo munumunu ia Seois, e lea soto i whakasa maa. O na whapea mai lea Simona Peteu ia te ia, lea li ie, a walawa na o wai, a ulima foi, a tuamala o ulu. O na whapea atu lea Iesu ia Seia, o lea ko tāere, ia tau o na hai, ai maha o mai, e lea o maha o na munumunu uma, ua maha foi o so, ai leo o so na hau. A wā o sila whia ia le na te whalata ino o ia, o le mea lea na ia whetalai atu ai, ua le me maa o tau malawa. Ua mora mungu ina i o na so mai, ua sama foi o na hofu, ma tua ta oso, o na whapea atu lea o ia se laso, ua oso i loa ea mea o whai ea se oso. So te taua mai a ua le awa o maleri, ua le lei foi la o tau e whai mai nā, a wā o lawa lea. O lei, a whai wā meri, mai a wau, o mungu ina o so mai, e tau na oso me mungu mai o so mai. A wā o watu le whawa o ia te auto, e pei ona o whai ia te auto, ia whapea lawa e o tau na whai. E moni, o te whai atu ia te oso, e le si le a wana i o nahi, e le si foi le wau ina i le ana te a. Tato whai tau patasi. A whai o oso i loa
tua le fai tau ina la na whenga paia, le whenga tuai, a tuma le whenga po. E tuma pia le na ruinga, e se o tawa pawala, amin. O le tātou taulanga lilo. Le tuai ele mfatu salia le nei taulanga ma le taulanga na e tapena ina mo lo matou faolotanga nei ua matou ua foatu se vaenga le faasoa na e faasoa mai ai ina i o tangata ua fo ina atu awa le faufauina le ngata i leo le atina e ina o lau feau ma lau galuega i lenei atunu tataloa le alii faamanuia le matou taulanga faamanuia i latou malana sa lafoina ia le agata i lea le alii ia e agalelei ina i tamā o faia lenei galuega i lea sasa o le tatalo lea le alii e latu ia iesu keriso lo matou alii ma lo matou faaola ua ole ma valaau atu ai nei amene amene. Ono sumara lua vingo le atua le tātou toi pepese ai. Mātou te whālongo a whea i mātou nei le au wālea. E fo i atu a whea i mātou. E tau sā ili le loto fo.
whaunga le suafa le tamā, le alo, ma le anganga paia. Le amoa se matua mo i tātou sa moa le nei e fiafi, tusi sa whaitauina i le whenga inga fōu. Tala le Isu Keriso na whamamauina i Ioane o lona mta upo e se fulma tōru. Le au whaunga ina le whai upo e se fulma le wha, ma le se fulma le lima. Papelon whaitauina. O le nei, a whai o au le alii ma le o au. Wa o mulu mulu wa o tau vai. E te tau ona o tau whe mulu mulu wai i o tau vai. Wa wo avatu le wha o ia te o tau. E pei ona o whaia ia te o tau. Ia whapea lava e o tau ona whai. Le nei, a whai o au le ali ma le o au wa o mulu mulu ina o tau vai. E te tau ona o tau whe mulu mulu ai. O tau vai. Wa wo avatu le wha o ia te o tau. Pei ona o whaia ia te o tau. Ia whapea lava e o tau ona whai. O se whe au wha malosi. O se wha ma mawha a Yesu molona au so. Ola au auna, ola whe murumuru ai, ola whe arwhani. O ala fua ia o whinangalo Yesu e wha o ao i lona au so. A wāringa ruenga mori mau. O ala fua e mā losi ma mau popo ai le mori mauina o le tala leia Yesu Keriso. Le tala o le wha o le tanga. Whai mau auna. Whai mai Yesu, a e fia mua mua. Muri muri. O le matua nea fiafi sa mo se vaenga o uputama vai a Yesu i ona so e tusa ma wha maunga Ioane. Le tau afi afi o le wha i wina o le ngaluenga tā lai a Yesu i le lalolangi. Le tau sa minga muli muli a Yesu ma ona so filifilia e toa se fulu malelua o e sa va la lata le lato mafutanga pe ama le tau sanga. Le toe fesanga inga a Yesu ma ona so se i fai se fe au fa malosi ai le tu watu i latou e fa atino le ngaluenga tā lai i le lalolangi o fa fitauli ma popuanga. Upta ma vaina Yesu nai fa mau le Ioane se fulma tolu se o ai le Ioane se fulma fitu. O se afi ta ua se fa tai se fa o Yesu i lona au so le au nanga e faia ma le loto maualalo. Se fa i loa le wingo le so ola o foina ola i le alofa ola moisi a wā anganga mole malo le tua. Le ola le wha mua ai mana onga o le isi tangata. O le au Yesu i le fiafi, o le au nanga e le whaia mase loto wha mawalunga. Ai o se au na o fina ngalo Yesu e pipi male ele lona wha tino ina. Le au nanga a wā le ola whe murumuruai, ola tausi wā whea loai, ola whea lufani. A wā o le aunga leo le mawaenga Yesu i on so i le fiafi. Nea whai mai whai upo e tolu suma le wha, ma le tolu suma le lima whai mai o le poloa inga fau a Yesu Keriso. Mai mawaenga Yesu i on so. I o tau whea lufani e wha pei ona ua lofa atu i ate o tau. O le mea le e loa e tangata uma o le lalolangi. O uso o tau, pe a o tau whea lufani. Leo toia ni nai tu la na fatau nu le fina ngalo le tama. Toia ni nai tu la pe tai i le luluti ona tinga i ona toe taimi ai le ave se ai lona lofa muti vale i ona so. Lona lofa ua ia whaava no ai lona taimi sei fata oto se ala fua. Se ala fua e ta iala i ona so, ta iala i le ame o le so, tausi ai le vā whealo loa i le so i le iso. A ia whealo whani lana au whengar wenga.
A le aunga atoa ia tausi ai nganga o e o le a mori iai le tala o le whaoltanga. E le tau e iai lona. O ia ala fua o manatu le ali e sava vali ai ona so o vala wina. Mua, ele maua i se vi ingo le so o ia la fiua o fata oto Yesu. Ele si itia maua lunga ai so la tauturanga. Ai o le a whea ngai ma whainga tā, ma ti ngā o le au sau aina. Ai o se ala fua e tau wha tau wa aina, tau maua lalo ina ai le so. A ia wha ea ina le tala le lei a Yesu Keriso malona malo. E se tusi, sa tusia e se tusi tala Amerika e swafa ia Simon Sinek. E whamatala nai winga o se tai le lei, winga o se tai loto maua lalo, se tai tau si waha whelo loai. Wa whaulu tala ina le tu singa, leaders eat last. O tai e ai muri. E le whaalolongia i le tūmalanga whasamoa, lea wha upung. A toe whamtala ina, whatainga, a whaile mea ai ala ainga, a ai mua whanau male ainga, a ai muri mātua. Se popotonga se nuu e ai mua ta maiti tau le lea ta mai tai whale tua ma tausi. Muri a ai matai. A poto se au lotu e ai mua tangata lotu muri tau ma mawhare whaife au ma whale tua. Ka pena foi se potonga se malo e tau mafa mua le atunu muri tai o le malo. E le whaalolongia, ai sea. Wa foi tasi le taimi i le whasamoa e tu mātila ai lana whaaloalo, e tu mātila ai lana tausi tai. Taimi o tau mawhtanga. Masani ia le Samoa malana nganu e ave lava lana whaaloalo i ona tai e tau mafa mua. Pei tai e iai se whea walo mori mai fo i lea filosofia. E pei ona whai mai iai lea tu stala. Pei mai whamtalanga Sinek. O le ave o whaaloalo i tangata ai mua. E muli iai tai. E whailo ai se tai mase pūlenga le lei. E whailo ai le whaaloalo i lato wā tausi malana au whaingaruanga. E mā losi iai le whērwhani. Ma mau popo ai se au whaingaruanga. Pa mai leo o le quote ata malo o Sinek. Great leaders sacrifice their own comfort, even their own survival, for the good of those in their care. Unquote. O winga ia o se tai le lei. Na te tu i lalolo na tangata i se tūlanga e o ia ai lona file mu. Ta umawa lalolo na tamali inga. Ai wha mua le olo i lātou olo i lalo lana taita inga ma lana tausinga. Se ata leo lo tam whai Yesu e wha o au i ona so. A wā le lātou duty. Le lātou duty, le duty of care. Wha o au i Yesu e wha tino i le au auna ma le loto maua lalo, au auna ma le alofa le wha tua o ia, au auna ma le wha longo tinga. A wā le momoli ina o le tala o le whaotanga. Le whaoa o lea sa le manatu Yesu i sona tūlanga mamalu o ia o le Mesia, o ia o le alo o le atua, o ia te ia le pule au i mea umeo ai le tangata. E le ia vea lona mamalu maala na wha ngalo ai lana au auna, malana tiute wha tausi mea. Watu e se lava Yesu ia mamalu ai whaatino le au amnanga. Ai sea. Lona lofa muti vali. Lea lofa na lai ona ia puno wifo. Sei whaasauni lona au soo. Le au soo ua whaapongi sa ina i le loto wha maualulunga, loto popole, loto atu vali. Ia iuia ole o militino ai. Male ti Apollo. Le so o tau lama e whaalata ia Yesu. E sila fia le ia Yesu. Ae le i whaapito ai le whaatino ino ngaluenga alofa le tātou ali.
Whaoa o Yesu I lona au so I lea po le tūlanga e tū wale tangata e whai ma so o tau muli muli o Yesu. E le o lunga, a o le ala maua lalo male to I lalo. O ina o lo fina ngalo Yesu e whai mai el ngalo. Whamai au lato a ai a ua tū I lunga Yesu o tū ese ono ofu. O nisi o tū singa o lo whamtala ina le ofu leo tū ese Yesu o le ofu tele. O la e ia o lo whamatala ina Yesu. E whamatala ile tū langa. Le whaasino mango Yesu. Le Yesu mamalu. Le Yesu wa iai a te ia le pule au au mai le atua. A le are tala Ioane. Ua ie tū ilunga. Ua tū ese ona la e. Le alo na winga. Ua manatu Yesu o le aia se isi taime e wha I loa ai I ona so o lona fina ngalo. Ina ne ia fio ai I le langi. Ai le whatino ina le fina ngalo lon tamā. Pei ona ia a fio I fo ai I le lalo langi. Le a fiafi I whamai o ane ua tu wese lona mamalu. A ua tu mā tila tila wha aluma ina I luma o lona au so. Ua o se polonga. Ua o se au auna. Ua tu wese lona mamalu wha le lalo langi. Mamalu wha le langi. A sei punou e wha sino, sei punou e wha taitai le au nanga wha tau si mea. Le au nanga le whai mai e whai mai I tule vai, I se ala maua lalo. A sei whai loa, lona alofa mo na tangata e pei o na whai mai ai Ioane. O lona alofa muti muti vale I on tangata e o I le ngata anga. E mai watu ese ona ofu, ua fusi I lona tino le ia so loi. Le lingi le vai le ipu e mulu mulu wai vai o I lātou e ulu whale le tau samai. O na ia au na lea I le punau ifo e mulu mulu vai o lona au so. Ia wafo I o le mulu mulu ina o vai e le te re whai tūtu e te punau ifo. E te punau I tu le vai whai ei le ngaruenga. Lea le tu ai ngā tangata whai ngaluenga lea ua whai loa mai Yesu I lea taimi. Tangata au auna. Wa ainga o le tangata polonga. Lea ua whaastino e Yesu. E le upu sa whaonga ina yaso ia na ufa alonga I ai e tu sa ma le upu au auna. Ai whaisi mama whātu le upu au auna. O le upu tāwini. Ato e whamatala le ngai o inga Yesu I lea po. Ua whai Yesu matawini a ona so. Whamata o le ase wa ai alau so ia Yesu. O le ase o lātou langona. Lo lātou taitai. Ai ua whai matawini, whai ma au auna. Ar whamoe moe leo le anu tonu a leo la o onga Yesu I lea fiafi. Ia whai ma au auna. Ia whai matawini tangata. Tari tonu ele inofo lei se va ai lau so. Ai mai se a Peteru. Ai ole mea lea na whasala vei ai Peteru ina ua o atu Yesu e mulu mulu I ona vai. Ona o se au nga pito I maua lalo. Lau au nanga leo mulu mulu ina vai. O se au nanga pito I maua lalo. Leo lo whaia e lo lato matai. Le tangata mamalu. O le tai. Au punau wifo e au auna. Whate ia Peteru. Ai sea. I le tū malanga wha e peru o le mulumulu ino vai o le au wala ulia se tau sa maanga o le ngaluenga wha tangata tali malo, le host. E iai le apa vai ma le solo I le whai te toa e alwatu lawar tangata wala ulia ma wha mama ai o na vai ai le iul fale. Pei tai o le tele o taimi e tau nuu tangata wala ulia ua le la wā punou e wha mama I o na vai pala ma le pefua. Taimi la le wha tino ai. Whaatino ai ele au auna tangata o lo te pena ina le tau sa maanga. Lea au aunanga. Lona winga o se ngā luenga e patino lava I le au auna le whale. O se ngā luenga e patino I le polonga o le whale. Po le tāwini a le ona le tau sa maanga. O le isi tu e loa ai o se au aunanga maua lalo o wha o au Yesu I ona so. E le mulmuluina e se iutaia vai o le isi iutaia. Ele tupu le mea.
Ona e tau maua lalo ina ai o lātou tamali inga. Ai se au auna. Se au aunanga e patino ai le tangata au auna o nu esi. Dana foi le e se a lava vi ia pe whaafetaia se au auna o whaia le ngaluanga. Ai se a. Le anga o le ngaluanga e le aini special skills foi le whai. E le aini skills whapitoa e whai ai le ngaluanga. Le ai foi se whaafetai. E maua nei tangata. Tasi lea fe au e sui ona so wala awina. O atu e whai nu umalava ma so ia whai ale au nanga ma le loto maua lalo aua nei wha moe moe e toe wha whetaia aua nei wha moe moe ina ia vi ia i lato. Aua nei wha moe moe se tau. Pei tai mai tangata uma saito tonu o le afe au pito alunga. Aua whate ia le au so ina watu la ia su e ofo ina lon tangata e whatino, whaawao, i lona au so. Le au nanga e te tau ai. O lisi me tau ona tātou i loa taimi lea. I lea afi. E le o iai se ese mai te tono le whale. E le o iai se au auna. E le o iai se tāwini po se polonga. Awa foi o le toi afi le o patino a ia Yesu le o ia te pena ina le tau saminga muli mona so e to se fumale lua. O le fesili o ai la sa te tau ona faia le o nanga. O ai sa te tau na mulmulina vai. A fai wala to fa lupe Yesu o le ao. A fai wala to fa lupe Yesu o le ali o le faia onga o le tula. Fono lona winga o Yesu o lo lato tai. Fa mata e leo se taimi le e fai ai se au nanga. E fa hali ai lo lato tausi tai. Pei tai il fam talanga tu stala. Sa le ai lava se tasi na tau iai sana to fa. Se i fai se au nanga. E fa ai lo lato tai. E o i so matutua. So pito matutua. Ua unga piu ma se to fa. A me se i fai se au nanga. Ai wa tangia ai le ai o se alofa le ai ma solato tausi va fe alo ai. Au tau no lato mateia. Tau no lato mateia. Taimi mai fa ilo ai Yesu e launga pe Yesu e fa ilo ai Yesu wo mai lona taimi. E alu ai lona tama. Fa mata le o se taimi le fa ma vai ai Yesu e ala se lato au nanga fa tausi tai. Ai mai se o la toi po le lato maftanga. Peitai. E le ai lava so lato na iai se manatu. Ai se a ua whaapongi sa ina o lato loto. So o loto wha maua lulunga, so o loto wha sausili, na nau tu langa tofi, ma nao i tu pepe o na iai utal se kara. O manatu wha pito tangata ia te ia lava, ua le ai se alofa, le ai se wha maua lalo le isi le tasi, ngalo ai le tausi eino le lato wā pealo alo ai. Wha mato le a se mafuanga Samoa. Wha matala ina e luka e lona mta upa e lua, sipuma le lua, le whai upa e lua, sipuma le wha. Whai mai a o whaia le tau saminga, sa o lato whe whina wai, po ai so lato e sili. Le taimi o le mautonu, leitu po le luti o ti ngā le ali. Ao le whina wai, po ai so lato e sili. Lea Samoa. Le fia sili ua ngalo ai lo lato tūlanga. Le fia sili ua wha maua lulunga ua le whai ai le au aunai te tau ai. O le ai se loto wha maua lalo ave ese ina i manatu le lei, ave ese le tō wha poto i loto le au so. Ia na ni ota mawhauwhaunga le whinau inga la wali ia. Ia na ni nai tala. Le iloa pena wha apese tala Peteru. O a uale nei sa wa ai tino e pupula o ofo Yesu i lunga maunga. O a uale nei na o whaia Yesu o te whaia se whale apitanga mo ia, whaia se whale apitanga mo Elia ma Mose. O a ule so o matua, o a ule te tau na sili. Le lopen whaapea ante rea le so o na mua wala awina Yesu. Na o mua mai a te o tō umalava.
Wa fo ina te tai mai o to ia Yesu. Le lo pena le tele Ioane tu stala tu sinei fa mai o le so na lo fa ina Yesu. Ye mai si lava mau ngaso. Sa mo ma fu anga lea. O le fa fita uli foi lea o lo tupu I so se au lotu so te fa la putonga o le mau ai se ma poponga. Le mau ai se fe fani le ai se tausi va fe lo lai. A ua le ai se ola fe mulmul wai. O le ilo ai le tūlanga e tū wai fai ma au auna. Le lava wo o te tonu o tātou mau ta fono o le tātou mā lo se tu lou ua whaaliali ia le mamalu o le tangata ia. Whaaliali le na mua mai, whaaliali lo lātou mātutua o au e tele o ngaluenga o au e poto. Winga ia wale ia se loto maua lalo, se loto whama ngalo, ma ua ave se ai le tō whaale lei, ua o ia ai le vā whealo aloai ale Samoa. Ale ale tali atu e Yesu I whina wa inga lau so lea. Le ale tali Yesu. O le sili ia te o tou, ia avea o ia e pei o le au pito I titi. O le pule foi, ia pei o le au auna ia. A wā po ai le sili o le ta oto e ai, po o le au auna mai. E le o le ta oto e ai ea. A o au nei. O lo ia te o tou, pei o le au auna lava. Fai mau auna, le anu moni leo fe au Yesu I lea fiafi. Le Yesu wa tu lava lona mamalu, na fio ifo maia mai le langi, ai wa ia faa iloa, faa o au, le ala fua wa ia manatu, e au ona sava, vali ai ona so. Fai le au au nanga. Fai le au au nanga, faa tausi mea. Le sa pe sa faa te ia ai pe teu. Ina wo atu Yesu e mulu yona vai. Te I peteu. A foi ele o se ngaluenga lea se tai o le mulu o vai. Ngaluenga le au auna. Lona te tele malona fa alo ia Yesu na ia fai atu ai ia Yesu le li. Te le mulu lava o vai o I le fa vau. Fa mai tali Yesu. A fai o tele mulu ia te oe Peteu. Ele ai so tofi fa tasi ma. O le au tau moli lea Yesu ia Peteru mona so I le po. O le manatu au Peteru ma so ua nao se au nanga le mulumulu ino o lato vai. Peitai o lawa onga Yesu a le se anoa Yesu na te mulumulu ina ma fata ele o lato tangata ele lea ile anga sala. Ele ai so lato tofi de malo le tu. Le winga fetalenga Yesu ia Peteru po le au auna, po le polonga, ta vini po ai lava e mulmuluina vai o Peteru I lea fiafi. Ai au noa mai Yesu e le mama lava I lato. E le ai foi so lato manuia fatasi mai Yesu. Wana o Yesu na te fufulu mama ina so lato palapala, so lato ele elea mai le angasala. Ona te tala ina lea le whaituto o le wha leola e wha vau. A le au foi leo manatu Yesu I lona uso o e tala I atu. Tala I atu I le lalolangi. Ua nao Yesu e mau ai le manuia o le malo le tua. Whawhita uli leo lo tupu la ingo I sa ako me Rebecca I le whenga inga tuai. Misi leo la whe mulmulu wai, au noa ma se ola whea lo whani, ua le a mio tolu, le au au nanga. Le ai se tausi vā whea lo loai. Ua le ngate I le vā o mātua le whānau. A lo lātou vā male atua. Ua vele na nau I tō whinga, ma manuia ua ali ai, ua o le ngia I le whānau mātua. O le ngia ai male atua. Au no ai mase mafutanga le lei le vā o mātua mwhanau. Tala lea ua lau I loa I le whaitautus I lau whaitautus pa ia. Manao I sa ako e whamanuia ia e sau. Ona e whaiva ia I sa ako e sau. O le uru matua e mata alia I le vāo e le lei le turi manu e maua I mea ai manongi. Tali ai lona manao. Peitai e iei au lapi o le manatu o le to ina. I le te tau wai ona whamanuia ia e sau. Ia ai ono le lei loa e le to ina.
Le loa le toe ina, le toe ia se tofi ul matua ia e sau. Le wa mona fa tau ese le tofi. O le li o a inga e mawai e sau ia fa manuianga. Le li o a inga e mawai fa manuianga ile anga nu fa e peru. E mai uno fisili, ina ua fisili sa ko ia e sau po ai ia. Ina ua tuai mai malana kuka. Ai tali e sau ia e sa ko o au o e sau lau ulu matua. A toi ulu matua fo i wo umona ia fa tau e selo na tofi le ai. Ma le isi ang sala te lea le tama o e sau i ona matua fa mai ua fai poi po atu i fa fine o nu ese nu fa pau pau. I le tala whenga i maala o tangata i utaia malana tapu inga i le atua. Ti ngā ona i loa isa ako e leo whetau i lana mea ua fai. Ai fau lava e ave wha manu yanga mo e sau. Ai ua ātangi ai o ole ngia ina le atua. A tonu ai o le ala lea na matua whaapongi sa i le tua langona whaatangata po human senses o isa ako. Wana lei lo ai o ia kopo lea o le ngia ina ia. Le ala lea o whaapongi sa ina i le tua lana wa ai o lana tango, o lana songi, sei tu lau, o lana whaalongo wo ai lana tofi. Whaapongi sa ina. Ai sea. Ona ua ole ngia e isa ako whaatasi ma e sau le tua. Atu mai fo i a Rebecca e le hai fo se fau tua le lei. Fai mai whamtalanga i kene se lusu ma lima e pā Rebecca e le whanau ona ole leo isa ako i le tua i sona ngafa. Ona tō leo Rebecca. Ina ua tō Rebecca sa ia langona le tau i vinga tangata se tō lua i tutonu o lona manawa. Fesili leo Rebecca i le tua, pola le winga. Le winga o le mea, tali le tua, le atu punga mai a te ia, ni nu te tele, se lua, malolosi, male fe ainai. Ai o le ingo al whaalinga le tua i a Rebecca, o le au auna le tama matua i le tama laititi. Ai tonu ai o le ala leo o manatu Rebecca, e te tau loa na whai se tonga fiti. Whatau nu o e whetalainga le tua. Ina i whamanuia ia Iakopu ma lona ainga. Peitai, Samoa, i leo se whai unga lea Rebecca. Tu i le tua, whatau nu e le tua lana ame o tonu i lona lava taimi. Wa amana o lo tangata e whatau nu fina ngalo le tua le taimi o le tangata, tupu loa male lea ame o tonu. Ola fe mulumulu ai. Ola au auna, ola fe alfani. O le fe au lea o le tala le lei mo i tātou sa moa i nei afiafi. Ala i o le whae aina. Wai mai e sua e fia mua muli. Whai oe ma au auna tausi mea le tua. Le au aunanga wha tausi mea tu ese ai ni o tā ma malu whar tangata, ni o tā ma malu whar malo, ma malu whar e kale sia, a e pipi male ele lau au aunanga. Nono winga sa ili lalo ala o malo. Mili tino whaatasim tangata. Nei a vea ni au mamalu mani o tātou tūlanga tofi e ngalo ai lau tūlanga o oe o le au auna ua e lei lo ai lo wā ma lo uso atua oi. O ne le ai lea o se alofa le whaatua o ia e pe o na wha o mai isu. Mea moni a Samoa. E len mawhai o na whai titi ifo lo tangata e whaatino lau o nanga whaatausi mea. Pe a le ia te oe le alofa. Pe a le ia te oe le loto whaamawalalu ma le loto whaamangalu. Loto na e whetutu na i ai lau tō wha wa se manuia o lo a inga. Se manuia o le atu nu a maise le kalesia. Le angana tau o tātou mita ai le lalolangi o sa mo le atu nu e wha vai i le atua panga lea. E le o atangia lo tātou wha vai sa moa i lau wha taitainga. I lau ngana o soona whela foa i upu e wha tupu ai le whe vesi a inga, wha tupu i nai pēr le whe itanga i le vao tangata. Ai o le whe au tala le lei i lau nei a whiawhi.
lau duty of care sa moa e tausi ele va pelo loa. Dango le o ngā tu tonu lea o le. Le o ngā tonu lea o le anga nuu sa moa. E atangia ai fōlingo ke riso i ati o e maa. Pe leo le mafuanga e lea ua tutupu ai fe ese a inga i nuu a inga fe vai i ai whanau a onga i le tupulanga i le taulanga. Ona ua fua mai maunga le ai o se ola fe mulu wai. Ua le ai se ola whao ao e peo na au mai e Yesu. Ua le ai se taimi e whao ai whai se whaataita inga a mātua i whanau. Le ai se upo lau whaingaluenga i le atua. A le atua i whanau. Whaoa ti Apollo ma whawhia fianga o le neila lo langi o tātou taimi tā ua mo le whanau. E leo le mafuanga e lea ua tutupu ai whawhitauri matanga to tonu o ainga le sawa ino le whanau tinam ta maitai ona ua whapongi sa ina le ti Apollo o tātou loto ua ngalo ai le tā ua naunga whatau si mea. E mai sau nanga Yesu e whai mulmuli au tātou tusi whaitau. A whai wa o tau i loa ia mea. Se amu ia o tau pia o tau whaia. Sa mo o tātou whaitau ia o aonga o tātou whaitau i whataita inga na whaia Yesu. Wha maumawina i tusi pa ia a o lona. Tātou te leo whaia, tātou te whatalinga tuli, whatau wa soina i tātou ma ia whataita inga. Ai sea. Ona ua tau ave o tātou mamalu ma tō whinga. Ua manatua oe i a te oe e ngalo ai le lua bā ma lou tua oi. Ao lea la fua o whata o tō Yesu mo i tātou le nei e fiafi. Ia i loa ona tātou wō i lalo ma le loto wha ma ngalo lau au nanga wha tau si mea sa moa ina ia wha o la ina nganga o lou tua oi. O pasiri mo oe mau sa moa na fiafi. Po o mulmuri na ea ma wha ina oi le toto Yesu Keris. O e mulmuri tai ea i awa onga e peo na o mai Yesu. A whai o lea e te tali mai i le i oe, o lea e te tausi i polo inga, tu la fono lea tua, o tu la fono ma wha vai o lau e kare sia o enga lue ai, e te tō anga i le lotu i aso sa aso o le vai aso. Whai au sa onga le lotu e le misi, whai au monotanga i le nuu. A le whama natu le tala le lei i le nei e fiafi. A le wha atumuina lo loto e lea nganga pa ia. E ave e se ai lo loto wha mawalunga Samoa e le ai se winga. A le mulumuluina lo loto Yesu Keriso e te le mawaina manuia o ta pena ina Yesu mo lana whanau whatuatua ina malo le langa. Paua lea Samoa liliu nei loa ia Yesu. Foi male salamo moni o lo loto fufuluina ma mulumuluina o Yesu e ala ilona toto pa ia. Ona o tātou mawaina lea o manuia e le uma. Mana ia o lau tu o le ono su whatau sanga talu on tu tō tasi i Samoa. Lea sa whamanatuina le masina se mawai atu nei. Samoa ua tasi mo se amatanga fōu. Lea se vai whatala lei i le au tu. O whea amata mai ai, sea amatanga fōu. Ua whina ngalo lea tua mo oe mau Samoa. Amata mai a te oe. Amata mai a te oe le tangata anu o Samoa mauna taitai. Amata mai a te au. Me matino ae leo mai tangata anu o isi malo e whaise amatanga fōu mo Samoa. Amata i a te oe. Look in the mirror. Sila to toa i le whaata. Waai po ai le na e te waai a te e te waai a tu iai. That man in the mirror. O ia le nai amata mai ai se amatanga fōu. Se amatanga fōu e amata mai i lopu no ifo whai oe ma au auna. Se amatanga fōu ina ia e loa ola wha mawalalo, ola loto mawalalo. Oe le taitai o ainga, oe le taitai o nuu, taitai o le atu nuu, taitai o le karesia. Whai oe ma tā vini e au na ai i tangata. Whai tātou ma tā vini a le atu o malona finangalo. O nā tangia lea o le tā whaavai o i tā ua o se atu nuu e whaavai i le atua. O le whaau fwoi lea mo lau whaingaluenga le atua e so se whata whai taulanga.
ai mai se le vala wina ma le suia ingo la au le fatoanga le tua ile kale sia me to tisi pe o ne yai le nei afi ilana tusi to finga ma ia e loa lotu langa a wa le fati no ina o lau o nanga fato si mea faia male loto maua lalo loto fa mangalo ai afi le loto alofa i o tangata fai oe ma au nei tangata no winga ai muli oe ai fa mua na ai tangata o la o loto wa fa pe lava na lo fa mai o le tua la langi na ia au mai ai lona tali e to tasi ina ia le fanoa se tasi e fa tua ia te ia ai maua ia le ola e fa va lona alo na maliu to tu man ma lo mai le tunga mau ina ia fa ola ina ita ua ala ina nga luenga alofa e ala nga luenga fa tau si mea fa ta oto se ala fua tatou te sava vali ai a wale ola fero fani ola mata lasi ma ia mauti ma ia tangia ma ia te oe Samoa mai tatou uma fo lingo le malo le tua olo ia ile ola e fa o lene a fai o au le li male o o mulmuluina o tau vai e te tau ona o tau fe mulmulu ai o tau vai a wa o avatu le fa o ia te o tau e pe ona o faia ia te o tau ia fa pe lava e o tau ona fai ona Yesu amen fitu sfuma fitu vingo le tua e fai wali tatu sauninga pe o te maua fa pe fe le manuia wa leilo se a se mea o te fai ia o toe manui ai. Fitu sumar fitu vingo le tua. Amen.
Tu mau mai e lungo Samoa ma le lalolangi atoa, le manuia o oe le atua le tamā, le alo, ma le angang pa ia, mau maftaina i mātou nei se iau i le whaavavau lava. Amen.